La diparandukmo tu jona kamenomban lan te makaren totemo te. Kapatonganan tu natibambangi inde dao nene', ambe', sia Ne' Maya, Celestinus Balik Panggalo. Dolo la dipogaukan tu jona kamenomban, io mai kami pihak gereja la kikua tabe' lako olo mala'bi'na Bapak Pastor. Tabe' lako Bapak Ibu Pendeta, tabe' lako anggota Dewan Pastoral dari berbagai paroki yang ada di Keuskupan Agung Makassar, secara khusus yang ada di GPK Pana Toraja. Tabe' lako kayu kalandona tondok, lamba' paonganna te panglion, pa'rannuanan lan te tondok, torroan pekapuangan. Tabe' lako to parengnge' lalanna te tondok, la bu'tunna io mai simisa-misa ba'bana lembang. Tabe' lako to ma'parenta, lako torroan ambe', torroan indo'. La dipogaukan ullendu'i perayaan Ekaristi, iamo aluk ma'kalolokan lan Gereja Katolik. Ullendu'i te perayaan Ekaristi Puang Yesu kalena rampo umpemalaran kalena la ulla'bakki kita torro tolino tu nakabu'lulangan lu rokko kamadosan. Tapatonganni kumua dennopa na ullendu'i te perayaan Ekaristi la napotete kalambanan inde nene' la mennolo langngan Puang to menggaraganna. Na lako kita keluarga rapu makamban tu napebatang lembang te kamasussan, dennopa na ullendu'i kadanna Puang Matua tu la tarangi sia la tarenungkan, la mendadi pa'pakatana lako kita sola nasang, secara khusus lako keluarga. Tabe' ke denpi te mai apa la takarang, tapatorropi sattu'. Takasiri' datoi te kapekalukan tu la dipogaukan, na la den gai'na lako te nene', sia la den duka gai'na lako kita sola nasang. Kitolepa kikua tatorro rapa'mo, taparandukki tu jona perayaan Ekaristi pada sore hari ini. Puang Mamase, Kidung Harapan nomor 13, halaman 9. Rahmat Tuhan kita Yesus Kristus, cinta kasih Allah dan persekutuan Roh Kudus besertamu. Dan sertamu juga. Saudara kami, Pastor Herman Panggalo, para rekan pastor, ambe' indo' sia sangsiuluran sola nasang, ondonganna lako mintu' keluarga besar yang berkabung karena kepergian orang tua kita, Bapak Celestinus Batik Panggalo, ba'tu Malute disa'bu Nenek Maya. Kita satu dalam iman, juga dalam doa dan harapan akan kebangkitan yang mulia. Kita mempersembahkan orang tua kita, Nenek Maya, dalam kemuliaan Bapa di surga. Semoga dia diterima di antara bilangan para kudus-Nya di surga yang mulia, untuk mengalami keselamatan kekal dan abadi. Dan semoga rangkaian upacara pemakaman bisa berjalan dengan baik dan lancar, dan orang tua yang kita kasihi ini beristirahat dalam keabadian. Kita juga mohonkan berkat dan kekuatan, serta hiburan dan harapan kepada segenap keluarga besar, kepada anak-anak, cucu, dan keluarga besarnya. Semoga tangan kasih Allah senantiasa menjadi kekuatan, berkat, dan harapan yang melimpah bagi mereka semua. Maka mari di awal Misa Kudus ini, kita hening sejenak, kita mempersiapkan batin kita, supaya kita layak dan pantas ambil bagian dalam misteri penyelamatan Allah yang agung dan kudus ini. Percaya kepada-Mu. Kasihanilah orang tua kami ini, Bapak Celestinus Batik Panggalo atau Nenek Maya, dan semua orang yang Kristus. Semoga Engkau mengampuni segala dosanya dan memperkenankan dia ikut serta dalam kebangkitan Kristus bersama dengan orang-orang yang telah mendahului kami menghadap hadirat-Mu. Kami mohon semoga rangkaian upacara pemakaman orang tua kami ini berjalan dalam lindungan dan bimbingan kasih-Mu, dan orang tua kami ini beristirahat dalam keabadian-Mu yang mulia. Berikanlah juga kekuatan, harapan, serta berkat kepada segenap keluarga ditinggalkan. Kendati pun mereka berkabung, semoga kuasa Roh Kudus-Mu senantiasa menjadi kekuatan dan harapan mereka semua. Dengan pengantaran Kristus Putra-Mu, Tuhan kami, yang hidup dan berkuasa bersama Dikau dalam persekutuan dengan Roh Kudus, Allah sepanjang segala masa. Amin. Pa'basan ma'pempissan. Pa'basan lan mai sura' ma'penduanna Rasulu' Paulu lako to Korintus. Siulu' sola nasang, belanna taissan kumua iake dirondonni tu tenda tanii torro lan te lino, la unnampaki' misa' banua lu dio mai Puang Matua dao suruga. La tanii torro tu tangia panggaraga lima, sangadinna tontong sae lakona. Iamoto anta tontong umpabatta'i tu penaanta, belanna taissan kumua iake lampiki' te kale iate, la sikambelaki' Puang. Belanna lumingka kapatonganangki', tangia lumingka pentiroki'. Apa batta' tu penaanta sia kala'biran untampe te kale iate, anta tama banuanNa Puang. Iamo dukamoto anta pengkullei, la torro lannaki' lu, la torro salianangki', kumua Naalaki' Puang Matua. Belanna tae' nasalai tang la payan nasangki' dio tingayo isungan pangra'tasanNa Kristus, anta pantan untarimai tu pakkanna. Tumba tu mangka tapogau' tonta lampa batang kaleta, la melona la kadakena. Susimoto tu kadanna Puang Matua. Tuhan bersamamu. Dan bersama rohmu. Inilah Injil suci menurut Matius. Dimuliakanlah Tuhan. Sebab sebagaimana halnya pada zaman Nuh, demikian pula halnya kelak pada kedatangan Anak Manusia. Sebab sebagaimana mereka pada zaman sebelum air bah itu makan dan minum, kawin dan mengawinkan, sampai kepada hari Nuh masuk ke dalam bahtera. Dan mereka tidak tahu akan sesuatu sebelum air bah itu datang dan melenyapkan mereka semua. Demikian pulalah halnya kelak pada kedatangan Anak Manusia. Pada waktu itu, kalau ada dua orang di ladang, yang seorang akan dibawa dan yang lain akan ditinggalkan. Kalau ada dua orang perempuan sedang memutar batu kilangan, yang seorang akan dibawa dan yang lain akan ditinggalkan. Sebab kamu tidak tahu pada hari mana Tuhanmu datang. Tetapi ketahuilah ini, jika tuan rumah tahu pada waktu mana pada malam hari pencuri akan datang, sudahlah pasti ia berjaga-jaga dan tidak akan membiarkan rumahnya dibongkar. Sebab itu, hendaklah kamu juga siap sedia. Siapakah hamba yang setia dan bijaksana, yang diangkat oleh tuannya atas orang-orang untuk memberikan mereka makan pada waktunya? Aku berkata kepadamu, sesungguhnya tuannya itu akan mengangkat dia menjadi pengawas segala miliknya. Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Pasti yang sebelah kiri saya tadi waktu Pastor John membaca kitab suci berpikir, "Ma'di masa sai te dako'." Apa mangka ma'basa natampeanni kitab suci, saya ganti, Pak, sama mangasia. Tapi percayalah, akan disampaikan dalam waktu dan tempo yang sesingkat-singkatnya. Tomatuangku sia siulu' sola nasang. Suatu hari saya pergi mencari buku di toko buku Gramedia. Lalu saya menemukan sebuah buku permenungan, buku rohani. Dan di dalam buku itu ada satu kalimat yang bunyinya seperti ini, "One day you will be a memory on the frame." Suatu hari engkau akan menjadi kenangan dalam bingkai, bingkai foto maksudnya. Setiap kita suatu saat akan menjadi kenangan dalam bingkai foto. Bahkan, saudara-saudara, bingkai foto itu telah menghiasi patane-patane. Segera bisa belajar kalau sesungguhnya kita manusia itu adalah milik saya. Walaupun kita sungguh-sungguh berusaha kepada Dia yang berjaga-jaga, menjaga kualitas keimanannya, menjaga kesetiaannya kepada Allah, kesetiaannya kepada tugas dan panggilannya, kepada tanggung jawabnya. Dan dalam pemahaman ini, kita besar hati Nek Maya selama hidupnya sudah berusaha. Dia setia walaupun dalam tanda petik sebatang kara mencari nafkah. Ia setia dengan rumahnya. Sangat lemah sebenarnya karena kondisi usia dan sakit yang telah banyak ia hadirkan di dalam kehidupannya, setia sebagai guru, setia sebagai suami. Ya, sejauh saya tahu, Nek Maya, tapi mungkin karena kesetiaannya kepada istrinya, ia tidak mencari lagi yang lain. Dan itu tidak banyak orang yang mampu sekuat itu. Ia sebagai ayah, sekali lagi dalam tanda petik, dengan segala keterbatasan. Pada kesempatan kita berduka ini, mengenang ayah atau kakek Nek Maya yang sudah berpulang, suatu pesan bagi kita semua. Jadi milik kita hanyalah kasih atau cinta. Kata-kata Rasul Paulus kepada umat di Korintus, ya, pengetahuan lenyap, tetapi kasih tidak berkesudahan. Sekalipun Nek Maya sudah berpulang, tapi pastinya mereka yang pernah mengalami kasih. Tuhan menyertai kita senantiasa. Singkat kok. Bapak, Ibu, saudara-saudara terkasih, setelah kita mendengarkan sabda Tuhan dan diteguhkan oleh homili, marilah kita memperbarui iman kepercayaan kita dengan mendoakan syahadat yang singkat. Aku percaya akan Allah Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan akan Yesus Kristus, Putra-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung oleh Roh Kudus, yang dikandung oleh Perawan Maria, yang menderita sengsara dalam pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, wafat, dan dimakamkan, yang turun ke tempat penantian, pada hari ketiga bangkit dari antara orang mati, yang naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dari situ Ia akan datang mengadili orang hidup dan mati. Aku percaya akan Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persekutuan para kudus, pengampunan dosa, kebangkitan badan, kehidupan kekal. Amin. Saudara-saudari terkasih, marilah kita berdoa kepada Allah Bapa kita yang telah membangkitkan Kristus dari alam maut menjadi jalan kehidupan abadi bagi kita semua yang percaya kepada-Nya. Lako Opa Nek Maya tu mendolo lambanmo. Ullendu'i pa'dioran masallo', mendadi anakna Puang Matua, denno upa' anna dieloran mentama banuanna Ambe' dao suruga. Kipalaku, o Puang. Tarimami te passambayangangki. Denno upa' anna dipamalimbangun unnulai katuoan masae lako, tu mangkamo naallu Puang lako kale tete dio Yesu Kristus. Kipalaku, o Puang. Tarimami te passambayangangki. Denno upa' anna mintu' to mendolo lambangmo unnala kataan lan kapataloanna Yesu Kristus, unnolai kamatean sia mentama kamala'biran matontongan. Kipalaku, o Puang. Tarimami te passambayangangki. Denno upa' na mintu' tau tu matinguru' unnuyun passambayangan sia untannun rannu, la tontong matoto' lan kasikamayan misa' sola misa'. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. Lako mintu' kita sola nasang tu limbong lan te rampak kamalussenan. Denno upa' anna Puang Matua tontong umpamatoto' tu kapatongananta, anta tontong sadia ungkampai tu kasaeanna Puang Yesu, untayan rannu kasalamaran. Kipalaku, o Puang. Tarimami tu passambayangangki. O Puang Matua Ambe' lan suruga, ten dukamoto, o Puang, kisorong mati' kalemi tu sara' katongkonan masiang allo, sae lako attu pa'kaburusan. Ammi tontong salaranni tu mintu' to unnala kataan, to parengnge', toran indo', toran ambe', to mangura, panitia, PKK, sia mintu' patondokan tu tang mengkaboyo. La mipamatoto' anna angkaranni te sara' katongkonan situru' pa'poraiammi. Kipalaku, o Puang. Tarimami te passambayangangki. Allah Bapa Tuhan Yesus Kristus dan Bapa semua yang percaya, dengarkanlah doa-doa kami yang kami sampaikan kepada-Mu dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Kita siapkan persembahan kita, kita lanjutkan ke bagian liturgi Ekaristi. Kami bawakan ke depan altar Tuhan, roti dan anggur, lambang tubuh darah Kristus. Kami bawakan ke depan altar Tuhan seluruh hasil karya bakti hidup kami. Terimalah juga seluruh sesat tobat kami sebagai lambang penyerahan diri kami pada-Mu, Tuhan, Raja surga dan dunia. Terimalah Bapa, ya, terimalah persembahan kami ini, su disatukan dengan kurban Yesus Kristus Tuhan, dan damaikanlah hati kami dalam kurban ini, agar pantas dan layak bagi Tuhan. Kami serahkan kepada-Mu, ya Bapa, seluruh riak sesak tobat hati kami. bukan dengan kurban. Yesus Kristus Tuhan, dan damaikanlah hati kami dalam kurban ini, agar pantas dan layak bagi Tuhan, agar pantas dan layak bagi Tuhan. Cahaya wajah Tuhan menyinarimu terang. Cahaya wajah Tuhan menuntunmu pulang. Cahaya wajah Tuhan menaungimu benderang. Cahaya wajah Tuhan memberimu tenang. Ingatmu pada Tuhan menunjukkanmu arah. Imanmu pada Tuhan memandumu melangkah. Harapmu pada Tuhan menunjukkanmu jalan. Kasihmu pada Tuhanmu memberimu tenang. Berhargalah di mata Tuhan orang yang dikasihi-Nya. Dalam hidup dan kematian, sungguh disayangi-Nya. Tangan Tuhan mendekap erat anaknya yang kembali pulang, dinaungi damai sukacita di rumah yang kekal. Enyahlah semua duka, sembuhlah semua luka, hilanglah semua susah, pulihlah yang lelah. Karena kasih Tuhan mengatasi segala. Cahaya wajah Tuhanmu memberimu tenang. Cahaya wajah Tuhanmu memberimu tenang. Berdoalah saudara-saudari, supaya persembahanku dan persembahanmu ini berkenan pada Allah yang Maha Kuasa. Semoga persembahan ini diterima dengan kemuliaan Tuhan dan keselamatan kita, serta seluruh umat Allah yang kudus. Allah yang Maha Baik, terimalah kurban yang kami unjukkan kepada-Mu demi keselamatan orang tua kami, Bapak Celestinus Batik Panggalo, dan semua orang yang telah beristirahat dalam Kristus. Semoga berkat kurban mulia ini, semua orang yang telah beristirahat dalam Kristus memperoleh kehidupan kekal dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Tuhan bersama. Bersama rohmu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Sudah kami arahkan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Layak dan sepantasnya. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan, bahwa kami selalu dan di mana pun juga bersyukur kepada-Mu, ya Tuhan Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal, dengan pengantaraan Kristus Tuhan kami. Dalam Dia terbitlah bagi kami harapan akan kebangkitan mulia, supaya orang-orang yang berduka karena kematian yang tak terhindarkan dapat terhibur oleh janji hidup abadi yang akan datang. Sebab bagi mereka yang mengimani Engkau, ya Tuhan, hidup hanyalah diubah, bukannya dilenyapkan. Dan bila rumah kediaman kami di dunia ini telah hancur, tersedialah tempat kediaman kekal dalam surga. Dari sebab itu, bersama para malaikat dan malaikat agung, bersama singgasana dan kekuasaan, serta seluruh laskar surgawi, kami melagukan madah kemuliaan bagi-Mu dengan tak henti-hentinya bernyanyi. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah segala kuasa, surga dan bumi penuh kemuliaan-Mu. Terpujilah Engkau di surga, diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. Terpujilah Engkau di surga. Sungguh kuduslah Engkau, Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon, kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu." Demikian pula sesudah perjamuan, Ia mengambil piala. Sekali lagi Dia mengucap syukur kepada-Mu, memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darah-Ku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan Daku." Marilah mewartakan misteri iman kita. Setiap kali kami makan roti ini dan minum dari piala ini, wafat-Mu, Tuhan, kami wartakan hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepada-Mu, Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepada-Mu. Dan kami mohon, semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus dihimpun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingat akan gereja-Mu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Leo ke-14 dan Uskup kami Fransiskus, serta semua rohaniwan. Ingatlah akan hamba-Mu, Bapak Celestinus Batik Panggalo, yang telah Engkau panggil dari dunia ini ke hadirat-Mu. Perkenankanlah ia yang menjadi satu dengan Putra-Mu dalam kematian, juga menjadi serupa dengan Dia dalam kebangkitan. Ingatlah juga akan saudara-saudari kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam rahmat-Mu. Terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua, agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria, Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan pada-Mu. Semoga kami pun Engkau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaraan Yesus Kristus, Putra-Mu. Dengan pengantaraan Dia, bersama Dia, dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. Atas petunjuk Penyelamat kita dan menurut ajaran Ilahi, maka beranilah kita berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini. Ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat. Sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan Penyelamat kami, Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, "Damai-Ku kutinggalkan bagimu, damai-Ku kuberikan kepadamu." Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu, dan berilah kami damai dan kesatuan sesuai dengan kehendak-Mu, Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Semoga damai Tuhan bersamamu. Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, kasihanilah kami. Anak Domba Allah yang, Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia, berilah kami damai. Lihatlah Anak Domba Allah, lihatlah Dia yang menghapus dosa dunia. Berbahagialah saudara-saudari yang diundang ke perjamuan Anak Domba. Saya tidak pantas melakukan perasaan. Saudara-saudari, tiba saatnya kita akan menerima tubuh Kristus. Bagi yang beriman Katolik telah menerima komuni pertama dan tidak memiliki halangan untuk menerimanya, silakan menerimanya dari pelayan terdekat. kita berdoa. Allah Bapa Maha Pengasih, sekalipun dalam kedukaan ini, kami mengucap syukur kepada-Mu karena kasih-Mu yang telah Engkau berikan melalui perayaan Ekaristi ini. Semoga kehadiran-Mu menguatkan kami dalam melanjutkan kehidupan kami di dunia ini, terlebih dalam menghadapi situasi duka. Semoga hamba-Mu, orang tua kami, Bapak Celestinus Batik Panggalo, yang telah berpulang ini, memperoleh anugerah kehidupan abadi dalam kerajaan-Mu, dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Amin. Mari kita siapkan hati kita, kita mohon berkat Tuhan. Tuhan sertamu. Dan sertamu juga. Semoga saudara-saudari sekalian dilindungi, dibimbing, dan dilimpahi berkat oleh Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Amin. Saudara-saudara terkasih, dengan ini misa pembukaan katongkonan Nenek Maya sudah selesai. Syukur kepada Allah. Mari kita hidup dalam rahmat dan berkat Tuhan. Amin.